Hnub no peb tuaj noj mov na, hlob thiab niam hlob nkawd. Hnub no peb ua ke rau qhov ntev ntev twb tau ob xyoos yom, since thaum es wb tau sib ntsib yom, twb tau ob xyoos lawm. Neb twb mus nyob tsev tshiab los as, ces twb tsis tau sib ntsib ntev na. Ces zoo siab tias hnub no neb tseem nyob lub tsev es peb hu Nkauj na. Tsis tau txog. Muaj caij mam tuaj saib neb. Niam hlob, ob tais mov zoo ib yam nkaus. Ob tais mov zoo ib yam nkaus. Ob tais no tsis txaus ntim os, tsis txaus wb xyuas. Ua los neb txaus xyuas thiab. Kuv niag phem phem ntsej phem muag, kuv phem phem ntsej phem muag tab sis kuv niag no zoo nkaus li kuv tawm txog twg tsis tau muaj ib tug neeg thuam kuv, hais kuv thiab, sis mas cas hais tsis ua cas, qhov no tsis ua cas, qhov ntawm koj, koj mov ntxim qab kawg. Qab tau tau. Tais no yog ntxim qab. No na. Puas qab thiab? Qab kawg nkaus. Qab kawg nkaus los? No wb ib yam nkaus na. Me neeg zoo nkauj mas kuv twb xav no, kuv noj. Muab koj dab diav, qhov kuv dab diav mas, kuv dab diav, kuv muab noj lawm, noj ua lawm. Ntxhais muab koj qab kuv noj. Koj tus niam es wb twb tsis tau xav txog qhov ko koj sim faib noj na. Noj tau tau na ua lawm na. Ua tsaug na. Noj kuas nqaij ntses. Noj yam nkaus. Tuam los? Tuam, tuam, tau ib pliag tau. Noj nruab dej no zoo nkaus li cov lom zem kawg. Qhov dej nyob nrad, qhov dej tau nrad. Saud yog lub kaus no kuv peb na. Lawv cov tsev no, lawv cov tsev kaum no. Ua no thiaj zoo yom. Ua tus pas tuaj no ces nws noj step no tau. Tuam los? Tau, tau kiag tau. Peb cov mov twb coj qab qab xwb hnub no na, noj mas noj mas enjoy na. Hlob tau mov, hlob tau mov nplej tshiab xim dub sav. Mov cawb cov mov. No. Cawv luaj ywj.